Nah, yang pertama kita lihat telapak kaki, ya, telapak kaki biar mudah untuk pemula, misalnya bagi ibu-ibu di rumah atau bapak yang di rumah ketika anak kita sedang sakit. Nah, kita bisa cara pemijatan ditekan saja dulu. Ya, kita tekan seperti ini, atau capek Ustaz. Nah, kita borong aja semuanya. Tuh. Nah, kita ambil semuanya seperti ini. Mana yang mudah? Jadi bisa dengan cara ditekan seperti ini. Berapa kali? Ya kira-kira saja. Nah, kita tidak usah pusing dengan hitungan. Yang pasti membuat rileks. Nah, yang berikutnya kita ambil di sini. Nah, ini sahabat sehat Nabawi. Jadi kita putar seperti ini, terus sampai ke atas. Ya, jadi sampai ke atas nih kita akan putar seperti ini. Nah, supaya apa? Rileks. Ya, supaya rileks. Kita lakukan. Ini juga sama sahabat sehat Nabawi. Jadi nanti kita putar, terus kita lakukan atau menggunakan jari kita yang banyak. Nah, kita putar seperti ini. Ya, sampai ke bagian bokong. Nah, ini kanan kiri sahabat saya Nabawi, ini tidak mungkin kita praktekkan banyak, tapi paling tidak ini menjadi perwakilan. Nah, berikutnya kalau kaki kanan sudah, kaki kiri sudah, jadi dari telapak kaki sekali lagi sampai daerah bokong atau daerah pantat. Nah, kita ambil di sini sahabat saya Nabawi. Nih, jadi dari tulang ekor kita ambil, dari tulang tengahnya kita ambil memutar. Nah, nih. Atau kalau sulit sahabat saya Nabawi, nah kita ambil seperti ini. Nah, ini jadi bisa mengatasi seperti peregangan atau flu pada anak atau batuk pada anak, ya. Nah, jadi kita ambil ini, kita bagi. Kalau ini adalah tulang tengahnya, ini kanan kiri kita ambil. Jadi dia juga bisa diputar seperti ini. Nah, sahabat Nabawi, jadi silahkan dengan cara yang kita ringan. Nah, terutama di selah-selah belikat ini. Biasanya sumber penyakit itu ada di sana. Ya, jadi jangan lupa kita lakukan pemijatan dan kita bacakan doa-doa kesembuhan bagi anak kita yang di rumah. Saya tidak hafal Ustaz doa kesembuhan. Baca aja minimal baca surah Al-Fatihah dan berharap penuh kepada Allah untuk kesembuhan. Ya, jadi kita putar seperti ini. Nah, terus anak kita suruh balik. Sahabat sehat Nabawi. Ya. Nah, ini juga di depan sama, posisi bagian depan, ya. Kita lihat, nah ini kita lakukan pemijatan sama sahabat sehat Nabawi. Kita minyakin dengan habat care dan zaitun. Nah, kita lakukan pemijatan sama. Jadi biar kena semuanya. Nah, terutama di sekitar mata kaki. Ini kalau bisa kita tekan seperti ini, kita bagi menjadi 6 titik. Ya. Nah, ini juga sama, kita bagi menjadi 6 titik. Nah, baru kita putar. Ya. Atau kita gosok ini ke atas semuanya. Jadi mana yang mudah bagi kita. Ya sahabat saya, tapi kalau dengan cara berputar ini jauh lebih maksimal karena selah-selah jalur meridian semuanya terkena sampai atas. Ya, jadi kanan kiri sampai atas. Nah, lalu bagian dada. Ya. Nah, bagian dada sahabat saya Nabawi, nah ini kita bagi. Nah. Nih. Ya, biar batuk yang reda, nah panasnya turun insyaallah. Ini jalur meridian paru-parunya kita akan benahi. Ya. Nah, terus bagaimana tangan juga sama sahabat sehat Nabawi. Jadi kita lakukan pemutaran seperti ini sama, terus tapi hati-hati jangan lupa nanti pada saat kita menyentuh megang tangan anak kita ya langsung memegang mata nanti nyeri karena habat care salah satunya di dalamnya juga ada mentol kristal, jadi tetap harus kebersihan dijaga. Ya, jadi kita bisa lakukan pemijatan seperti ini terus sampai sekitar nih. Nah, sama kanan kiri. Terus bagian perut sahabat sehat Nabawi. Nah, ini bisa kita gosok seperti ini atau hanya dielus saja. Ya, kita elus saja. Ya, yang penting dia sudah ingat. Nah, terus bagaimana mengatasi misalnya kepalanya pusing sahabat sehat Nabawi. Nah, yang pertama kita sentuh. Ya. Nah, di posisi tangan kita seperti ini. Nah, kita lakukan pemijatan. Kita bagi kepala ya menjadi 3 titik. Jadi 1 2 3 sampai di ujung rambut. Nah, dari ujung rambut sampai ke ubun-ubun kita bagi 3 lagi. 1 2 3 sampai di ubun-ubun. Ya, udah itu di sini juga kita ambil lagi 1 2 3. Nah, sama di sini kita ambil ya 1 2 3. Nah, ini apa manfaatnya? Nanti dia nyenyak tidur. Jadi anak kita yang sulit tidur karena flu, ya karena batuk, nanti dengan kita ambil di sini dia akan nyenyak tidur insyaallah. Ya, jadi sahabat saya Nabawi. Nah, terus mana lagi? Nah, ini titiknya di sela-sela mata.
kita pelan-pelan, kita sentuh anak kita, sebaiknya adalah orang tuanya yang menyentuh, karena sentuhan orang tua kepada anak jauh lebih cepat Allah berikan kesembuhan. Ya, terus kita ambil dari sini. Nah, 1, 2. Nah, tadi tips jangan lupa untuk membersihkan kotoran pada hidungnya, selain pada hidungnya, nah itu diputar seperti ini sahabat sehat nabawi. Nih. Dikeluarkan seperti ini. Nah, ini juga bisa untuk mengatasi sinusitis. Ya, jadi kita pencet, kita putar. Nah, sambil kita ambil di tulang hidung, pipi, ya, kita tarik tulang pipinya, nah, kita tarik seperti ini. Ya, nah, terus kita ambil dari dagu, kita seperti cubit. Oke, nah terus bagian telinga, sahabat sehat nabawi. Nah, bagian telinga ini juga untuk menurunkan panas, ya. Nah, ini biasa kita bisa tekan di sini pelan-pelan. Nah, di sini juga bisa kita tekan pelan-pelan. Nah, sambil pemijatan telinga. Ya, insya Allah. Ya, semoga bermanfaat dan silahkan diterapi untuk anak kita, kesayangan kita, buah hati kita. Insya Allah jadikanlah tangan ayah bundanya adalah solusi buat anak-anak kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.